Ale dajcie... Dobra, przepraszam. Spokojnie, spokojnie. Radzisz mu, więc spokojnie mu, tak powiem, zdradzasz twój diabelny plan. Ale dejce może do wali skarbnicę zrobić dura, co by chłop mógł przez nie przelec. Mógł? Mógł. Mógł, tak? Mógł przez nią przelec. Przez nią przelec, dobrze. Dobra. Ale dejce w myrze... Murze? Murze. Myrze, dobra. Mój, takie krowie. Dobra. Ale dejce w myrze do wali... Murze, RZ twardo zawsze. W myrze. Ale dejce w murze. Dobra. Ale dejce w myrze do wali skarbnicę zrobić dura, co by chłop mógł przez nią przelec. A za tą durą zrób tego moci dół. Głambłeci. Czytam jako A. Głambłeci? Posłuchaj, Maciuś. Ale dejce w murze do waj skarbnicę zrobić durą, co by chłop mógł przez nią przelec, a za tą durą zróbce głambłeci dół i płestawce łebłek ziłnierza stopłerą. Głambłeci. Przechodzi w A. Głambłeci. Głębaci. Głambłeci. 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 Czytaj. Tak, wiesz, naczytasz to sobie i wtedy polecimy. Ale dejce w myrze do wali skarbnicę zrobić durą, co by chłop mógł przez nią przelec. A za tą durą zróbce Śmiało. głambłeci, tak? Muszę sobie dopisać. Tylko to murze, coś tam cudujesz. Gbur to mur. Mur. I spokojnie przeczytaj. Całość, wiesz, jakbyś mu radził, nie? Ale dejce w myrze do wali skarbnicę zrobić dura, co by chłop mógł przez nią przelec. A za tą durą zróbcie głębokie dół i płetawce łeby żołnierza stopera. Głambłeci, bo nie z tego języka. I ziłnierza też nie z tego języka. Ale dejce w murze do waj skarbnicę zrobić durą, co by chłop mógł przez nią przelec, a za tą durą zróbce głambłeci dół i płestawce łebłek ziłnierza stopłerą. Ale dejce w murze do wali skarbnicę zrobić durą. Niepotrzebne akcenty są, Maćku. Ale dejce w murze do waj skarbnicę zrobić durą. Opowiadasz, bo tak jakbyś wiesz, cytował przepis na gotowanie kisielu, nie? Bierzemy kilogram kisielu, wlewamy do niego wodę, mieszając w prawo, mieszając w lewo, potem otwieramy okno i gotujemy w przeciągu przez 10 minut. Ale dejce w murze do wali skarbnicę zrobić durą, co by chłop przez nią mógł. Wolniej. Ale dejce w murze do wali... Bez takich skoków, nie? Trzymaj się w obrębie serc i góra kwarta. Ale dejce w murze do wali skarbnicę zrobić durą, co by chłop mógł przez nią przelec, a za tą durą zróbce głambłeci dół i płestawce łebłek ziłnierza stopłerą. Ale dejce w murze do wali skarbnicę zrobić durą, co by chłop mógł przez nią przelec, a za tą durą zróbcie głambłeci dół i płestawce łebek żołnierza stopłerą. To nie jest pokażę. Słuchaj się w melodię, bo stawiasz jakieś akcenty takie trochę niepasujące. Ale opowiadasz spokojnie, to jest taka narracja w sumie. Ale dejce w murze do waj skarbnicę zrobić durą, co by chłop mógł przez nią przelec, a za tą durą, bo ta dziura jest najważniejsza w tym, a za tą durą zróbce głambłeci dół i płestawce łebłek ziłnierza stopłera. Spróbujmy. Ale dejce... Nie, spokojnie opowiadasz. Ale dejce w murze. Nie róbcie tego w ten sposób, ale niech król łaskawości swojej zrobi tak, że wykopie dziurę, postawi tam to, robi to i to. Ale dejce w murze do wali skarbnicę zrobić durą, co by chłop mógł przez nią przelec. A za tą durą zróbce
Przepraszam. No ale spokojnie, na początku jest taki ty już nie jesteś tym Żydem. Ale dejce w murze do waj skiernicę zrobić durę, co by chłop mógł przez nią przelest, a za tą durą zróbce głębłeci dół i płestaw cełebłek ziełnierza stopera. Tłumaczysz. Ale dejce w murze do waj skiernicę. W murze. Murze. Krowie warga z dołu, lata do przodu. W murze. Ale dejce, już nie wiem. Akcent na zrobić dura. Ale dejce w murze. Ale dejce w murze do waj skiernicę zrobić dura. To jest akcent. Zrobić durę. Tak jest. Ale dejce w murze do waj skiernicę zrobić durę, co by chłop mógł przez nią przelec, a za to durę zrób cegła młeci dół i płetawce łebów żołnierza z toporami. Dobra, ale czeski akcent jest. Ale czeski akcent, Maciuś, jest. Posłuchaj jeszcze raz. Ale dejce w murze do waj skiernicę zrobić durę, co by chłop mógł przez nią przelec, a za tą durą zrób cegła młeci dół i płestaw cełebłek żołnierza z toporami. Ale dejce. Niepotrzebne, ale dejce. Już jest koniec, część pieśni. No. Dochodzisz do tych głęboci durę. Ale dejce w murze zrobić dura. Zrobić dura. To jest najważniejsze w tym zdaniu, nie? Jeżeli ale dejce, no to już koniec piosenki. Nie, powoli po prostu jedziesz, ale dejce w murze do waj skiernicę zrobić dura. Bo to zrobić dura w tym zdaniu jest najważniejsze, nie? Orzeczenie i podmiot. Ale dejce w murze do waj skiernicę zrobić durę. A po co skiernicę? Ale dejce w murze do waj skiernicę zrobić dura. Ale dejce w murze do waj skiernicę zrobić durę. Dobrze, w murze. W murze, nie w murze, tylko w murze. Ale dejce w murze do waj, tak jak muzia, jak krówka. Ale dejce w murze do waj skiernicę zrobić dura. Ale dejce w murze do waj skiernicę zrobić dura. Dobrze, a gdzie wy poszło? Ale dejce w murze do waj skiernicę zrobić dura. Ale dejce w murze do waj skiernicę zrobić dura. Co by chłop mógł przez nią przelec, a za tą durę zrób cegłamłę ci dół i postawce łebek żołnierza z toperem. Płestaw stoper. Dobra, zróbmy sobie